Naende rituko rinde rigiya minto mwanyagetinge tokomera nase ekeoro kimang'ana na ekerenta mang'ana nyombeke ng'erinde twegere na gosemani na koinyorani na gotebererani igoro ya ching'encho chimbu chingako na oboroso bwaito buna egesaku buna mwanyagetinge ekiagera ebi nabirache gotokonya bikonye ebigori bia bono bikonye na ebigori bigochi motwe. Ebigori biri biamenyete biri birabaibori baito gochi nyuma igo barenge abanto babwate esiko gete babwate obomo gete babwate obwanchani gete babwate okoigwana gete babwate obotoereru gete ebi bono iga bitoborete nabere buya minto mwanyagetinge kitokonya kwegera amang'ana aya naende twaborania buna rero ntagete koraba inyoriga inki gose kiare kogera abakoro bakoronto ase tore batwara chimbwa echi chingiya chiokoigwana ogotebererania ogosemania ogwanchana ogoitonana okorigania bamanyete nki oboiri bamanyete nki chiombe bamanyete nki ogosesenia bamanyete nki etugo bamanyete ng'ai ebinto buna ebi omoka abwenete gokorerwa ng'ai mokoyone ning'o bamanyete ng'a bwamwabo ning'o bamanyete na tata moke ning'o mame ning'o yani babwate chimbebe chiamasikani chimbu chingiya chiare kogenda na chinsoni chiegesaku aye bono asure ebinto ebi nobiroche nobimanyete aba baito egento kiare kogera buna bakonya kogenda togocha kotwara ensemo etabwati mochoko ase egesaku giaitu na ase eng'encho biri bare gokora ntori kobikora buna bono ekeigoroigoro ekeigoroigoro ninki maete ekeigoroigoro tokoigwa erieta abange baito ntomanyeti ninki ekeigoroigoro abagaka bakare nabang'ina rigia oyomo mobori na ekeigoroigoro ninki esubo nero yarenge ekeigoroigoro esubo ninki ng'erinde akoerere agotebi buna ekero bare kogenda nyangi nokwaruka ekero bare kwaruka na kogenda kwarama kibaraime eki omosegi are kobasemia eki omosegi are kobachoka neki are kobatebi igoro ya egesaku igo bare kobwatana naende igo bare kwegeriwa amasikani aya naende batebi buna kibagocha korwa nyomba baseseniwa na abaibori babo ekero tata abore na tata borango akoire oboseseni bwa gwasi ya ng'ombe na gwasi ya abanto gokorwa agwo naende binto biri kwarocha ase ekeigoroigoro kia biarenge esubo tokobirora gose tokobigwa naki yarenge ng'a oyo oetire agwo oeteire that transformation bwaramire oeteire enyangi osokire tikware komokorera gosori. Why? Because in him, in her, obekeiwe instilled discipline and responsibilities as a grown up. Igo ekeigoroigoro okiare gokora omonto omanywa buna obeire omonto omonene naende bono asikwe na kera omonto igo baba ogosika tata ogosika sokoro okoa amasikani aye abana bagosika ekegori kiagosika abagokorwa nyuma bagokoroka ya yani esiko yarenge koreta omochoko omuya ase obotoereru bwenka na obwanchani bwa omochie bono ase tore binto mbiyo inki kiare kobaga chinyangi echi omaete nchiabwate ebinto biare koreta discipline chimbu chiomonto egento nkero kiare korokwa omorero
omorero oyo kware konyorenda torima morero omonto Omagusii tore korima no morero nonyanchi koni yabang'ina tore korima omorero orengo rioke kiaro omorero nobogima. Association theory omorero nobogima bono omorero oyo ririo kwarama omosegi yare kogote naki okonyorenda kwanyorenda ebitugi nakere egento torima ekene kiare gokobekera a sense of responsibility naende atatiga omorero oyo egento kero kiakoro esuguta. Esuguta is a plant kware korenda nero tiyoma nogwesiberi nogokora kere egento amache onsi pi nogokobeka erinde tiyoma. Oborendi obo was a reflection of your life in future. Nakiorocha ebigori ebio bitwarete amasikani naende biesigete naende banchaine ase enche Yesu bo okwara amakori baramete bagasesenigu bagasemiguna ekero ore n'abantu bamino naki obwenete koba inyora iga enyangi Ekeigoroigoro. Ekeigoroigoro egesongo is a dramatic imitation of your future. Lakini bono enchero Omagusii are gokereta iga are gokereta ase okogosori na kokogosa barosia enyongo yebiteiga bitatire buya birosiri enyongo eye yatuburi iyo ribese iga yamanya kubugigwa yasokia amariogi buna enyang'au yamanya gotebwa ekorangeri eye ne edrama yare instill fear and courage at the same time into you as you are being transformed into a grown up. Yagotebereria abere atatu yabuga bakoa instructions bakoa amachike gesako kwoboa kiore ime gwatebereriwa eke aria esikenere yare korigigwa koruroche n'abasubati yabumbwa egetumba gere eke kiarosigwa kiamanya gotwara image omofwano omobwekano bwegento gekorokwa obogima aria kwerora aye buna omosacha aria kwerora aye buna omokungu. Ebichabero bia Ekeigoroigoro biarenge ebinge lakini mbiare kobeku bosa ebichabero bia Ekeigoroigoro biare kobekwa ase eng'encho mbiabwate eng'encho yaye buna bono amagu nkobekwa arengo amagu omosogwa amagu omonyenya manya rigwa ria omosogwa ekero riakobetire nerikong'u lakini nabo rikuru rionsi rengereria eki ninki ochontebe rigwa ria omosogwa kiriakobetire nkoigwa ore bororo haya rigwa rinde nerio omotoyo onde omonyenya rirori nabo rigokobeta rire very sharp rigende ime ndirwo nakorirusia nabo okonyora riarosirie amaira ebori inki biare kobekerwa ase Ekeigoroigoro ntagete naye okore research eywo erinde ochontebi narinde aye gose nkobwatani tore ase okomanya amang'ana aye Ekegusii ebichabero binde biare kobekwa ase Ekeigoroigoro gose ebombe eria yarosetwe egetumba egero eke chintamame ching'ende nabo kware konyora ebinto buna omoneke yani ebichabero biare gokerosi kiarorekana beautiful kiarorekana buya lakini kebwate image gete image eye yobosacha nobokungu naende yamanya gotwara chinyomba kworokia omosacha nomokungu na egesaku ng'aki kiabwenete gochorwa kimanye chintobe echi chiaoroki chiatenenera gose na abana gose na abakungu riria ore ime nari kware koererwa yonsi pi kiogosoka kwabeire omonto abasegi chimbu
lakini bono asitole bono minto mwanya getinge aba muraba bakemogo kina no ase nyuomo ekere gento kiari gwaturwaria maiso marore gwatebiguna iga igogokora iga yani ase Ekeigoroigoro is the philosophy y'omogusii in life after the ceremony of initiation. Obokongu borakobere obwororo borakobere oborendi oratware nobwo agotoka ase Ekeigoroigoro gose egetumbagero ase system yesubo esubo y'omogusii yari gotoka enyangi y'okwarama gwasemiwa paka kwaru nyomba nari yarenge kokora Ekeigoroigoro kigwakorire kwarama kwaretwa asaba abaibori bao bagosesenia ogoseseni kori nkoiyo bono eamateri yare gocha teiyo bono yani mogusii ominto twairire ebinto tari nanto okonyara kobikora lakini twabitigire ng'a nebibe twarengereiri buna chimbwechi nchibwenereti ekiagera maybe ebuku yakanire maybe chingaki chiarire abagusii baita abange igo bagwassume tantumia erieteri bagwassume yani bagotiga buna eki giaitiru nechingaki ingaki kieki ase eng'encho kwagenda esukuru ogasoma ebuku bono oroche na okonogoetero bono ase eng'encho eywo boige komboka iyo ase chimbu chia abana baito boige komboka iyo ase enyuomo yaito boige komboka iyo ase obomenyi bwaito boige komboka iyo ase oboiri bwaito boige komboka iyo ase emeyega y'omonto ominto nonya na emeyega bono togokora ntori kobwati machiko amoyega tokoyekora ase eng'encho yogokorwa minto motari gwancha toche amo tomanya amairi totware obomogete buna bisaku binde bionsi biakorire oise kogenda boikoyo oise kogenda botende oise kogenda bomanyi moina oise kogenda borumburogora igokonya na abanto aba babwate obomogete abasacha bari amo abakungu bari amo bagotatera egesaku nonya abana aba bataterete bamanyete omonwa obo bakogamba ekiabo ogosoa mwabo bakogamba otamanye lakini omogusii minto mwanya getinge aya nokwanuneka abwo egeswahili kiao na egesongo kero omonto omanye eki orengerereti igwa kende ebirero bia abanyene abande chiamate echi nakwanire nonya mbogere moina ontebi gose ngokwana bare omonwa onde otari oyobo abageni na moche mwarurei lakini gusii minto mwanya getinge timaiti na tosigire timaiti ase abasegi baito bache noborai mentorship timaiti ase yache ekiara mentorship yegesaku igekorukorugora ase oborai ekero twagatwarire emeyega ya ekegusii twainyorania ebinto ebi igo biare gosoa abanto ebi naende mwainyora emechando nerire chinka ase eng'encho totari kobwatia ekegusii emechando emenge tiga ngotebi iga emechando eye kware konyeitona omanye the original igo okonyora richibu na abagaka mbaro bataragenda batarasemberwa mwari gwancha batotigire batotebie erinde emechando eye ekeye gusii mwari gwancha toitone ekegusii gitu tweanche twanchwe minto mwanya getinge ekero okorigereria emechando ere ase abasae nenyuomo bono iga igo okorigereria nyuma kwanyona obosegi obo ogoetera Ekeigoroigoro oko obwanchani bwarenge ase ase abanto abamo bare emiaka eyemo yani abanto bare ekegori ekemo igo yarenge buya because mogosuka buna egeneration mogosuka buna ekegori mwanchana buna ekegori eke kigiachire eke giacha bono iga bwanchani bwa bigori mbori kororekana kero omonto na omonto
obo mogaka obo mwana yabeire chogio chogie yetego tokonya minto mwanya getinge nechogie yagerire nonye n'ebinto bigokoreka nechi center nechi market chichiro chiito ase obotondi bogokorwa ebinto biabeire ebibe oise gotegera amang'ana abagaka bagokora n'abang'ina nebisaigete igo ogokona mpaka kwanyena gwakonire minto igana seito igana otomenyete n'omogusii atebete iga tobeka bonyira ase kwaigama ekiagera mambi noirane bokonyiri igo anse ito iga minto ntori bwenereti kobeka bonyira bwa kinto kinde gionsi ekiagera bonyira obo nintu bogocha konyiri bobe nobwa amagi bobe nobwa oborai bobe nobwa obogambi bobe nobwa kinde gionsi rigereri buya obonyira bwachakire korekana gusii ase enywomo naba omobwekano ase enywomo ase obosegi obokoboke bwechindemero ase enchera abana bachakire koria ebinto batabweneti koria mokoroka drugs egesongo kegusii binto ebi mbiarengo egento kiarenge gusii na amaru yabagaka omote bwabagaka binto mbiarengo bana bari gwesoi naende abasegi bari gokorenda mpaka kwaba omonto omonene gwatwara efamily kwamanya korokwa omonto and we didn't have sex for leisure. Sex was for procreation and not recreation. Ige binto ase eng'encho tutanye kwegera ase Ekeigoroigoro gose getumba gereke kiabwate omobwekano bwa ebinto bia mwanyabanto n'obomenyi bwa mwanyabanto naki ekororekanera twaochoganire nkobasaba minto tiga tonya kwegera kari agake turabwate tugatumie tukogatumia nabo oranyore tokorosia egesaku gekomochi gotena buna ebinde gaki tiga gotiga egesaku gitu kegosirera nse choka ebinde nonye na Ekeigoroigoro nkere keirane getosemi because it was a transformative method yogotosomia korwa ekegori gochia ekende twaonchoreria obogima naende omonto oruo aigwete na bono obeire omonto omonene ogosikire ochaka gokora ebinto buna omonto osikire mpaka oteneni egesaku minto mwanya getinge chinyigekero chingako oboroso bwaito negento ekenene ase obogima bwaito naende ekero tokobotiga nkwereterera tore Mwachamila ni mtumwa naende okoba omotumwa forever tori gocha kwemanya tiga tosike ekegusii giaito tomanye ekegusii giaito naende togendererie ekegusii giaito egerere ekegusii naga gongokwana korwa ase Enogo Tv ekereta mang'ana nyomba kebwenerete ase ogwesomia ekegusii oyo no mwarimu Bino Nyambane buya mono.